guys, araw sa balay ni Uncle, oh. Bahay nila. Bahay nila yan. Punta ko sa seawall sa dagat. Seawall sa dagat. Malapit lang guys yung seawall dito guys. Basta namita eh. Yan. Lapit lang. Yan. Sobrang lapit lang, kalsada lang. Pagitan. Sarap dito. Kamu na lang, tol. Kamu na lang. Puput pa ako? Ha? Oh. Sige, sama ako. Pa New Washington kami. Dala mo, be? May baklon lang. Okay. Sige. Ayan guys, oh. Dagat. Bukas maligo ako dyan bukas. Yummy. Tawhay, tawhay. May hunas mang may ano pang may hunasan mang gali pa mag ano no. Yung pag mag